Koj zom ceev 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 ncauj, zom ceev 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 ua tsis tau na. Txiv, koj tsis hais koj tus txiv plab los hov, koj mus zaum Zeb. Zeb hais tias, Zeb koj teb tias dab tsi me ntxhais mas hais kiag koj kiag mas. Kuv hais kiag, kuv hais seb koj thiaj tau, koj txiv no ces tias dab tsi me ntxhais ua cas tsis pab, koj ua cas tsis pab ntxuav txiaj koj yuav nrog ntiaj no koj mam txeeb kuv tus nraug no. Txiv, koj tias me ntxhais no yom. Hais koj txhob hais coj coj thiaj hais laib no. Koj twb txeeb hais tag. Ob peb. Hais twb los li no xwb kab. Koj hais tias yog ib yam zoo zoo ne, ua ces ntxhais no mas xab maim no mas cov lub ntuj ua yuav tsis li cas li. Koj pom los pem tsev no ces koj muab hnov peb sib nthe, koj los pom los pem tsev ces koj tias ub lub tsev lub pem tshwm kuv koj tham no ces koj txeeb ho mus mas. Nqa kiag lub hnab koj ntxawm koj sawv nws koj mas. Peb. Txiv, muab koj tus ntxhais ntsuag ntiab kiag mus xwb. Txhob maj mus li ko. Peb. Ntxawm, puas tas koj cas rau Sua los Sua chim chim na? Ntxawm, kuv tsis tau cas rau nws. Tab no mas tsis zoo ne. Peb. Tus nus, peb nyob no mas kuv mas yog tus nquag zog xwb os, kuv mas nquag tshaj li. Koj puas nyiam cov tib neeg nquag yam kuv no na? Nyiam kawg mas tus muam. Tsis koj xwb, kuv yog hais koj, kuv hais kuv tus nraug mas. Ib ob peb. Ntxawm, koj hais dab tsi kuv? Ntxawm, kuv twb hais koj ob peb zaug los kuv hais tsis tau koj li. Koj nrog wb nyob ntev mus los ntshe koj yuav tham tham kuv tus me ntxhais tej hluas nraug, nws yuav tsis muaj hluas nraug tham ces zaum no kuv txiav txim siab hais tias kuv txhob luag wb tsis luag mog. Hais rau ib ob peb. Zeb! Tes cas ntsia koj ntsej muag zoo zoo luag. Tus kwv tij neeg heev heev ces ua tus heev na. Tab tom twb pliam luag tag rau. Tau mas. Txhob luag mas, nej tsis txhob pib suab luag kiag li mas wb tsis luag, thaum nej muab wb zis los luag. Ib ob peb. Tshuaj luag cas. Muaj raug ib tug tshuaj luag ne. Koj txhob koj pom nkauj ntxawm lawm pom wb xwb os. Ib ob peb. Kuv txiav txim siab hais tias ntshe kuv tus ntxhais thiab kuv yuav tsis yuav koj nyob no na. Txawm koj nyob mus los ntshe tsam ces kuv tus me ntxhais ho tsis muaj hluas nraug tham thiab os. Ib ob peb. Koj txhob luag luag Twb tsis tau hais tas twb muab xam tias ntshe tawm zoo maiv mas zoo luag dhau li no. Thiaj luag luag tau. Ib ob peb. Txhob luag na koj tuaj. Ib ob peb. Hais tias thaum nej, thaum wb luag tau no ua tsis tau li na. Muab kuv txhob qhov no. Muab kuv txhob qhov no. Mam li nyaum txog txog. Ib ob peb. Ntxawm, kuv twb hais koj ob peb zaug los kuv hais tsis tau koj li ces hnub no kuv txiav txim siab tias kuv thiab kuv tus ntxhais wb tsis yuav koj nrog wb nyob. Koj txhob luag luag mas, tseem tab tom hais tau na mas. Ib ob peb. Txawm koj nrog wb nyob los kuv hais tsis tau koj li ces kuv txiav txim siab hais tias kuv tus me ntxhais wb yuav tsis yuav koj nrog wb nyob lawm. Koj yuav nyob twg los, koj yuav nyob qhov twg los koj kav tsij mus nrhiav koj mus nyob koj na. Hais dua ib zaug tiag los. Ib ob peb. Yog koj nyob ntau mus los ntshe yuav muaj teeb meem ne ces kuv los kuv yuav daws tsis tau teeb meem os. Ua kom ua tau nrog nyob. Tos luag tej laus luag hais tias tus tub, kuv tsis yuav koj.